Domenica è sempre domenica E ognuno appena sveglia Appaggiate, appaggiate, appaggiate Mettiamolo nello sciabuzzino Sì, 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 è meglio Oh, pozzbarò Non la c'è da solo a me Dormi profondamente Ci vediamo alle 5 domani mattina Alle 5 domani Assassino, assassino Maledetto assassino Guardami, sono benemino Tu mi hai ucciso, tu mi hai ucciso Ma io ti perseguiterò E tu impazzirai Tu impazzirai Assassino, assassino Maledetto assassino Tu mi hai ucciso Tu mi hai ucciso Tu mi hai ucciso Tu mi hai ucciso Ma io mi vendicherò E tu impazzirai Sveglia! Assasino! Assasino! Maledetto assassino! Tu mi hai ucciso! Tu mi hai ucciso! Nanna! Nanna!